Salut la famille, ndabaramukije cyane nizere ko mumeze neza. Je ndameze neza ndashima Imana nkuko vyama biri buri munsi. Alvella kuri micro inyuma ya kamera akaba ari yongege. Uno munsi murabona yuko bikomeye cyane. Yesu agira neza akora ibitangaza bikomeye. Nibaze yuko mvuze uko nawe wese umuntu wese acaye mu cyana ashatse kuvuga ya. Turi hitwa ngwiki. Turi mumaramvya muri komine Mutimbuzi. Ego turi mumaramvya muri komine Mutimbuzi. Aha mubona duhagaranye n'umukozi w'Imana wende ushobora gusanga ari nayo mpamvu nanjye meze uko mubona meze muri kano kanya. Ya duhagaranye n'umukozi w'Imana n'umupasiteri. Reka ndamusabe yidondore abantu bariko baradukurikirana mu majambo make atubwira ishengero arongoye no mu buzima busanzwe uwari we hama dukomeze n'ikiganiro cyacu. Jewe ndi umwungeri w'ishengero rya Eglise Evangelique Lumiere de la Croix nkaba nitwa babakiriye Mercure. Nkaba ari je ndongoye rino shengero kandi akaba ariho ku cicaro gikuru. Ego ni pastor wavuze pastor nde? Babakiriye Mercure. Urabizi je nkunda kukwita papa niyo mpamvu izina ryawe ntaryonzi. Ya karibu cyane kuri SANDYI Umoja TV. Kaze namwe. Turakengurutse kuko mwatugendeye kandi n'umunsi mwiza kandi muzima turanezerewe cyane. Namwe turabashimiye cyane ukuntu mwatwakiriye. Ego. Ndashaka tuganire gatonya kuri Eglise uno munsi mwakiriye umushitsi mushasha witeka. Ndiko ndagerageza kumva mwavuga yuko mwari mumaze igihe kinini cyane mutamubona. Mwari mumaze igihe kingana gute Musandi ataza muri Eglise wanyu mbese niho yoba yarakuriye niho yasanze asengera kuva kera ishengero ryanyu rimaze igihe kingana gute? Ishengero ryacu ryatanguye mu 90 hanyuma kuva ko rimaze imyaka 21. Rimaze imyaka 21 hanyuma Sandrine n'umwana wacu umwana w'umurongozi ari mu bari tanguje iri shengero nk'imboneza canke visionnaire. Kandi Sandrine no kuvuga ko ni imvukira yo muri iryo shengero nyene ni umwana w'ishengero. Hanyuma natwe turabavyeyi biwe twamureze kuva kivuka gushika uno munsi. Hari haheze rero imyaka ishika ku 9 atari hano mu gihugu. Ugihe mwumva ko Sandi azeza ko bagendera kuri Eglise wanyu mwiyumvise gute uko nabonye n'uburyo mwamwakiriye byari ibintu bidasanzwe. Parfait yavuze ijambo rimwe sindaka turabizi. Parfait yavuze ngo nimbabazo abaririmbyi batwakira nkuko ngwazindukira muri studio. Yari mu majambo make yanejereje n'ukuntu mwamwakiriye. Mwiyumvise gute mwumvise yuko umwana mwari mumaze igihe mutabona agomba garuke mu rugo? Twaranezerewe cyane kuko twatanguye kubimenya bwa mbere twatanguye kubona atanguye kuja ku rubuga n'ingabire yiwe yarukanye yo kuririmba no guhimbaza Imana. Hanyuma turanezerwa amaze kugira icyumviro cyo kuja muri Afrika yaciye ashikira muri Tanzania. Ibyo turabikurikirana arakirwa muri Tanzania n'umuririmbyi rurangiranwa yitwa Bahati Bukuku. Hanyuma ratubara ati ndimo ndabandanya kugira nshike ku butaka bw'u Burundi iwacu. Ku munsi wo gushika ngira ngo mwarahakubite mwarabibonye byari bigeregere byari ibintu bidasanzwe cyane ngira mwarabibonye twaranezerewe rero. Ubu rero twa hano kwishengero yavukiye ko yakuriye ko twari dufise umunezero udasanzwe wo kumwakira kuko aja muhira. Sandi atarabavamo ngo agende mu gihugu cyo mu mahanga mwari musanzwe muzi gute mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe iyo ngabire arimo arakoresha niyo yakoresha nta buzima bundi yakuriyemo kuko ntiyari bwakora ibikorwa bya leta canke ivyiwe haba na gatoya kuko yarakiri mutoya. None pastor tuvyite yuko kuba Sandi mwamwakire kuriye ariko rero ari umwana wa visionnaire w'ishengero abandi bashitsi mutabura mubakira nka kujya muri mwakiriye Sandi. Hari n'igihe turenza biravana nuko badusanze. Bivana nuko mu mfuko yifashe. Akabazo kanyuma mutama umuntu akeneye kuza gusengera muri Eglise wanyu urashaka gutanga address ukavuga ati karibu cyane ko tuzocishamo amaisere y'ibintu byabarere hano umuntu akishima akavuga ati hano hantu mbona harimo kawera ndashobora kuja kwasengera washobora kuma address kugira ngo ntazazimire azashobore gushika kuri Eglise. Okay
adresse uvuye mu gisagara ca Bujumbura uca kuri aeroport ushitse kwibarabara rya 15 rya maramvya ucuduga ukaduga ugashika kwisamariro ya mbere kuri parking ya bisi ivi Bujumbura iri 1200 ushitse kuri bisi ucuduga nk'ikilometero n'inusu ucushika kuri Église Evangelique Lumiere de la Croix aho bahoze bita kuri Siloam aho naho mu gisagara ca Bujumbura naho mu motare aragushikana. Reka tubashimire ku mwanya wanyu. Ego murakoze namwe. Ego mwaduhezagiye cyane Imana bahumugisha. Namwe mwaduhezagiye cyane kandi n'ubu mubandanya kuduhezagira Imana bahezagire bahumugisha. Kaze cyane muri Église de la Paix nuko? Église Evangelique Lumiere de la Croix. Église Evangelique Lumiere de la Croix ya. Karibu muri benshi muze duhimbazanye Imana. Burya umuntu azi uko aba yaramutse ntamenye uko bwira. Turondera Imana bigishoboka kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Turabakunda cyane abakunzi ba SANDYI TV. Imana ibahumugisha.